kuimini shinji ngaji wali tingaji tukumui kubeta shinji mwishi mwajiru make kataji wantumba nikapina simuko muku na mwena mbuli kapambai kamajo wakuti sasa kwa bunkolela mabanga mionzo wakubana kabajiji butuko igala kataji waku mchebi mwende chinja yachila bumanyi njeba jaji banga njeba kaname igala beduse ngaku mchebi mwende chinja igala kataji waku lekwetu kumwagele pangonge igala kataji waku lekwetu tumwele pangonge Hortense Oja Munganga Kanku Carlos Etijan Tumba Clarice Kaka mungu amili walwe Mwana tumba bala kile kimbafu Kweti kanda chimka tutusiyomba jitumba kazaji Mani chochi chibile chikuabo Mama kwa tungo mese simi ngoma ngomei Mwana tumba mama ngoma mwimpe wa mulela Ito babaji mwalo lankwe mbika zaji Machawa ti mwalo lankwe mwa mwa chitenge ni kujantu Maanjele kalanga babusengelela nungu Robad ne kutangu ila tutu Robad wetu awo Robad wetu awo Muni mga iwa kuimana Mga iwa kumitangu bubule Mga iwa mutama babi mane Machawa tawe Nana kabama ika mashoni Musampa la vie wala manfu Mwana kutupa bituto musampa wetu Chilomba shinyo wa mkala Migili chitende tende mpangi chaba banje Mati baka panga mwakubanda Yali kababa kuchina nkele nde kazaji Ajir delfen zambi waka chinyibi kolu bia mabu na shei mwikala kumakasa kutufu Mulu mamba kasongi menwe Machawa ndo kaji nende kaji majison Shuka panshi chichi kwa yochaka papa mai Saka pita mtelele saka na mai Tuka maji tuigwete Jean Kalichi tengwangandu cordon wa JTK Nimigila katika jitumpu kazaji Kachaka muka chiji lolo kazaji Wani mujindanyika kwa tabuange Macha watinga kapeta kakajibanga tibajibana Bela bashiru sumumbu abualu bueno Tela jijimba jaga jivensha ndaluma Mwamba mkolo bajiba mwanya kubikumila bia mei Imlei Jua mantu livila man Honorable Teo kaza jua bayana Mimbi la mai Sakila si mimbi sakila mimbi la mai Teo wetu Kalu nisumulu abenga lungenye nemenji kazaji Wakati shamu ya katemba Shamu ibakati balele mabasani mwambui Mala kati sambu imuge bela bana bende bijigo kwitu Sambu yukupinga nako mutande Batambu yukaju ya kubashangi Muiwani Sambu yakapo wakakula wamu Muiwani uji waji basa kwa ina wachanana Cedric Bujanto Muji wambila shanje Papa wani mwamu kuinjile kwa mfuku bashangi Milolo Ambroise Bati biwa samoyi wani Sambu iwani Tumba ya baba nkebele nkwaji wa moyo Ulwenji munyinyi mwena kwetu Samu iki bame mkumwana moyo Excellence Rome Mutombo Samu ya kasembe Samu wakapo wa milambui Ai mwanani Uji wa mani nikubaji hangeni Oji tumwana bunzi olwani Mbui wani Shanda Ani Umakati mulangu mwanende Samu ikola ntukutuku mumanta Antakotika bataka sabamfano Meta merveille Mana batatu samu wakasumba kwa jamoyi Polo kabangalala Basi samu walukila kumutanda wende Bipendu Arachel Waye kuji samu ya mwani mwoyi kaikubasha Ujo mwana bantu kuwile kulubante Samu ukimala chino mga chinga kutula samu ya kazemba Wakatula cheleka maboko mela molo Umva kankwe kunekime muya yangu bajange Kanku pepi nilufu Wakaji muyi pepi nilufu Samui wakabu webeza mwanende Waukabu wabamuyi Baba chinu mbukai Ukaji ebebe nkuba jange Lukombu wabayembi Bimbi la mai Samu juko wambila shanje Mwana wakabu wambila tato
Kameti kaku kabachi bwabwa. Kaku kanko lonkonko. Chef Janon Kazaji, chef Oba comme kuna benambu. Bati bia somo yo wanye. Leke na kwa jai ni moi wene tatu wanye. Tatu wakapo wakakule wamba. Macha watoma nebu bulo mwa chota nyumba bena kwetu. Chingu mwa mutu bajike na kufunda mutu kwabo. Anuwe umi kumufunda kubajani. Wakati mbuyi mela kwa jimbuyi jupu waju wambila chambuye. Wawu tatu chambuye. Tatu biwa somo yo wanye. Tatu ishipili nyunyangu waju mwena kwetu. Kipa memu kubenga kudombangu bajangi chambuye agatemba. Mena menzi tabululaye. Chambuye aligalengu wajani. Ayini moyi. Kipa kankwa mwenu moyi. Chef wabwaji chibola chingu. Chambuye ashipengu wajani. Wambu ya mwenu moyi. Fasibula. Atunganda munaye. Reparateur Carlos Kabea. Nimiki wakazanya. Kabela bala kabajiji butukwe. Ndajila manje abajabi yanganji mukanama. Nani filite chinko mwa chitenge. Imela mae. Imela mae. Chef Ntumba Nsungula chapa kabule kechi. Kutungu wa mantu libila mani. Shale butumwe. Ate watu jama mementu libila mani. Shale butumwe. Shale butaka. Kwa mungu na mwana mwizuka wakusa mani kubene. Maila kalanga ngita magwe. Bosi jike. Kalanga simu bankale. Manjalu weta. Wamangandu wada timu ya yanyi. Tiganchi wakumpa timu wakuma na anzala yanyi. Mon père plongera makasi. Itaba mbuku wa muma Walu tunabali mene makazi bike mu. Roi Kinge. Itaba tika saja muma Ataya timati tibuji bandi buji kweka. Mabeti tika titi mwana kangu musala. Stani Mayeri. Kata di mwana muni baka fumu teketa. Ataya timati wafa pela imi nyenga mama tama. Luko di Feli porte parole. Itaba kamu konchi bula sansa. Isa munene. Alaji chibula buka matu ngambo anguli biabwe. Frère Chimboui, nous sommes ensemble. Atu sanga palu bon kazaji. Kumutumasi kumanda bowe. Pangati ngati bika lenkuni. Kunyayi mayambula bayenza kasu. Kasibe kama jimi achintu kala. Ite ogito abile. Ita mamulu manyama. Wangwa tukutibu benda majimi amison. Mayenza ningala bukaji bija. Wangu na manyanu mwana babalabi mafute kazaji abayana. Opérateur économique Marcel Mandimaya Manyanu mwana chambuletu awo. Pe mangano finga famille ebe nataka bekata na kanangote. Papa singa sitomona kana mokina yo. Ezali wa demoninga nanga. Tango mususu eza mibembo nzambe atindaka biso. Machepo ayebake nani alingaka yo. Oyebake oliaka na banani. Ovandaka na banani. Banani bazalaka ya yo. Ezali wa te. Beigel Galas, préfet des études. Masa watu wezi majini mwaneno. Niti mulezi mnende muna matatu ni mamu. Tuji mwakukwenzela bwalu. Majima kwenzela na chabalu kujimu pitu wa munzila. Nacha musombe jimu impeni bantu. Nacha musafari vivuru webe kazaja antuma. Nacha musombe jimu impeni bakwenu. Atamole kandela kokiko tombola yo. Mache Kazaji prophète. Wakumbani kapinga. Mukwa muku na mwena mbui. Wakuji sasa. Chimini kai wenu. Chimini kai wenu. Wakwe tukwelela mabanga mionza kujibana kaba jiji butuku. Fajila po manje bajaji banga jimu kalame. Kazaji wakalonga tulasa twende tupwekele. Mu GDOD. Wakalonga kabitu fruto wa masanga mu IFP. Chikapa. Kushala professeur wa anglais mubobu mubwetu. Mate Kazaji wacho bechaba kwawe. Wela beni wela nebe na mambo machewetu. Mate Kazaji wacho bechaba kwawe. Wela beni wela nebe na mambo machewetu. Manakadunu kakela machewetu. Moyo
munda wambane tuli bilamba machewetu adundu kakela bamba tijere moi munda wambane tuli bilamba patawani ulokushala préfet mu institut nibile shabane Delite Kabu nwate machinwaji kuteleja kwembi wabakalamba enoko mobila jili mwaji anya makai kushala provede mwati kuimbila mwana wantuma nekapinga kukasaide shuka panshi mwena mbui kwetu kuluizi mwena mbui yakajasa mbui yakajasa sasa ni muntu chanana wabako bachi kwaba wankanka wabayanda ulamulogela utena mampombo munda mwamayiga mutu mwamena bowa butu bwamena mumpata ne mubilengu butu bwamena mumpata baswa kutula munda mwadikasaka mwamena nyoni nyoni itu yamena mumpala baswa kutenda mwomo mune bayaya kwela chikasumu metu chikasubaga chela kuti bachimanga mutwira byanga ne bawabeya chishiku lusenga lwa mumayika lwena kuboya uboya bungi patikasuma boko byaya kusama Createur wela tukasane tudi tufika kulu walu tena siri ne nyumwa kutala pano hapa bo kitu kina tutafika viteo kazaji wa bayanda kwa muji mimi kwa kwenza kazaji wetu Muchilongwe yo lele yo Muchilongwe ye mujebeto Muchilongwe yo lele yo Muchilongwe ye muje malo Cardinal Mputu kufanyi mwana wetu jena nyamwitu lelo nyaya kumwana mache maja mamukunze wengelela jena nyamwitu lelo nyaya kulala mwakele mutu zukutwa malata lambi wanye wabilwilu eye yolele yoyoyo mukwelela kwa malo mabule wabilwilu eye yolele yoyoyo mukwelela kwa malo mabule Provede mbayendo wa Angele Kalanga mwana wa muleba ni mwakubya mbamu kwa nkata mama watafeku mafifeku barakaba kumalushiba epuru mukana malembe Emmanuel Batwambe epuru mukana malembe puru mukana malembe Cordon Lumwa Chikandi matewe tunakukenga lelo manatumba nakutwa mitangwe yamuko wetu kamula chitundwe tunakukenga lelo lewe tunakutwa mitangwe malile pasha nakukenga lelo awanyi bana baikwawe tunakukenga lelo yanyese tukamula chitundwe lilimwa papa nakukenga lelo skafe mali necessaire zwa position disambila da famida ivuka mvukilamu itekela lwa pachinu iminwa ngatabwalwe ale mukano tu yakwe Maison Rouge Lukadilike Badi Benji Désert Badi Musikumbwela Wikali Muprepare bidon ya maibiji Wajana na oma kujikili muzira wa kufua Patrick Chilembi Mache wetu nzandi mungenzela walwe Kabaja tuma nzandi mutwelela benche Wala watu nzandi mutenzela walwe Mache wa baba nzandi mungenzela walwe Jean Kendi Feli et réparateur Bero Fidi Kamalungi Nansuka Kabaja tuma nzandi mungenzela benche Wabena baba nzandi mungenzela walwe Mayana kalanga nzandi mutwelela benche Carlos Mulamba Igwe, Jafar Gubi, Christopher Chitor, mwana wetu kutete kufanyi. Leta makenga kufanyi.